Penaos difen an anouioù l'er istorel er humunio. Disador no enem vo de daouse kevredigez e gwenet evit kroui ur c'henstroll evit brouda a chikour an tieskeer da viroud an anouioù e brezonek. Ragabaoe a c'henta a vizeven e rang an ol gumunioù laka de plas un diaz chomlec'hioù lec'hel hag evit lod eo begred en origina anouioù street nevez e galek e bliam gant al lec'h an vadur eskoz. Ur miso dija oa beskrivet an UNESCO war an danveze gant ar gevredigez koun breiz evit ma vefe gwarezet an anouioù lec'h evel ur glad. Komz evo bremañ deus kezek a deus ur mar evit be a resis. Naous e annoio en eus e zelwen war blasen antiker e kalak l'er ma oa bet brudet kenan er c'hant vet tremenet. Setu istor ar mar labourze. I gagne i vruchet hag an eus i houk, deja gouk o mar. A gaz o oait sat an oad ne. An eus mouechou brudet ta radio kres breiz eo Yann Berguyader. Mais saver kezeg eo bedie beteg a blavechou daouvel. Setu ma c'hoar mat deskriva naous brudet a mar bebiskoaz e kalak hag e breiz zo ken a la varchetud kalak. Ma velad eus un den je velad o hens an mar. Me an ma velad o hens an naous. Hag tud kalak zo sens tud kal, tud kren, tud hag zo nerz gantet do ba pez rein. Hag an ma viji komz deus un mar na velad. O naous, hens an naous. Velad un den dispak i vruchet gant hag de la un den kapop. Ken brudet eo bet naous ma vez anvet c'hoarieri en skipail fotbal kalak an naous janet erio c'hoaz. E 1940 an terkan eo a begret en delven da enori ar mar naous. Di blaset an delven war blaset antiker e daouvileiz e viv ma vefe gwellek gwelloc'h. Kemen a brud vat en oa digaset naous da har a kalak a zalek ma oa en e gavet eno e non-tek kan eiz a tregan. Ar mar hag oa belaret oa gant bas puskelek, a goude o kad orun din bas ligeret lantel, ar mar dreistor dinel, pa oa an gav bar un koio el ma viji gwejal. Gandra presius oa da lakade, tamm pep te bas toulourer. Dedes evolo lost. Brassa har a bro France eo bet din i kalak e c'hanvet diveza. Betek seitek mar oa bedeno da zervichkez e kennet a vro, eus mis c'hoevrer da viz gwere. Targos ben de eizer beure, on eger a peder a gode kreiste. Kwa hugen kazak matez evit pe mar, a mouir vid naous wel just keit me bedaze. Sel vije tam o beer hauie, kat derne hau on tam gwers putun de pale frunje ba made de gad gervij naous. Naous he brassan mar gervij zo be oa an terour oa breize bez. Vid eus averien kezek, vid tout a vagerez kezek se deud war l'er c'hoast. Marvet eo naous blavez non-tek kan tri hag an terkan, divar venan en grankek deud dehan war e c'hwitel. Blavechouze e kemer an trakteurioù plas a c'hezek an ebeudou. Lod neus bet keuz do c'hezek, a lodal evel Christian Kefelek o deus dalc'het da labour hag a kezek. Troi douar kastei. Tout. Cher vwen, ja troch vwen gant dro heers, mus get la man dro heers was. Ja gwell me ja se. Ja. Da mi buzezini, hein. Bim an traktor ket a 85 puis ma pimp al tregun. Fak be honte kan traktor Non, buzek en tracteur, non. Mais ben fin wat bio blus ka rilab ma do quoi. Homos ai prest de beulje? Ja, kom so misibel. Pep zete vat terzun? Ja, terzun wat was ja. Terzun vat hoza. Ja. Bremañ vez choazet ar mar war e chatalog hag e teu un degnizianez eus lambal da ensimina ar gazek. Mes kemen a blijadur nes Christian da labour hag adegezek a tau a da vant gato da fo ar bulat e mis gengolo.